Azul fell-awen. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Di tedwilt i d-nhegga ɣef wayen yeɛnan tawacult. Nemmeslay-d di tedwilt iɛeddan ɣef usmurres neɣ ɣef wayen yeɛnan la réussite di twacult. Asentel-nneɣ neɣ le sujet n wass-a, ad nwali kra n wanzayen neɣ kra n les principes i d-yiwi ad ilin u ad reṣṣin fell-as twacult, i yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Anzay neɣ le principe amenzu, d taflest neɣ d liman, yeɛni la foi. Di tebrat tamenzut n Buṭrus, aḥric amenzu, taṣeddart tis 9, teqqar-d: "Axaṭer lfayda n liman-nwen d leslak n terwiḥin-nwen." Ilaq ad nẓer d akken taflest neɣ la foi, lakk d lettkal di Yasuɛ Lmasiḥ, d tin i yettawin imdanen i wakken ad s-anzen u ad s-aɣen awal. Taflest d tin i d-yettaken ṭṭmana, yeɛni l'assurance. D talwit lakk d lferḥ di tmeddurt-nneɣ n yal ass. Di teswiɛin-nni n ccedda, teswiɛin-nni iṣeɛben n lqerḥ. Taflest d tukci, yeɛni c'est un don ifazen sɣur Sidi Ṛebbi. Xas ma yella nefka tiɣawsiwin akk ifazen, timusniwin akk n ddunit, lakk d temsirin, yeɛni les leçons iwatan i dderya-nneɣ. Meɛna, ma d agella ur s-nmudd ara taflest neɣ la foi di Yasuɛ Lmasiḥ, ḥṣu d akken ur d as-nefki acemma. Anzay neɣ le principe wis sin i ilaq ad treṣṣi fell-as twacult, d ayen umi neqqar taẓallit, neɣ ayen umi neqqar s tefransist la prière. Taẓallit d assaɣ, yeɛni c'est une relation yellan gar umdan lakk d win i t-id-ixelqen. Iswi n tẓallit mačči i wakken ad nbeddel lebɣi neɣ la volonté n Sidi Ṛebbi, meɛna d ttawil i s izmer ad d-neṭṭef lbarakat-nni n Sidi Ṛebbi, ama i nekni, ama i wiyaḍ, lbarakat-nni i ihegga Sidi Ṛebbi yakan si tazwara, i d-yewwi fell-aɣ ad tent-nessuter s ttawil-agi n tẓallit. Di tebrat n Wat Ifasus, aḥric wis 6, taṣeddart tis 18, teqqar-d: "Di yal taswiɛt, dɛut ɣer Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen, s yal taẓallit d uḥellel. Ɛiwzet, ihi, ketṛet akka di tẓallit, ssutret Sidi Ṛebbi ɣef waytmaten meṛṛa." Anzay neɣ le principe wis tlata i ilaq ad ters fell-as twacult, d ayen umi neqqar amugrez, yeɛni le repentir. Amugrez neɣ le repentir, lmeɛna-ines ma ara nwexxer u ad nbiɛed ɣef ccer d lecɣal n diri. Ma ara nezzi ul-nneɣ ɣer lebɣi n Yillu Sidi Ṛebbi. Di twacult, yal aɛeggal ilaq ad ixdem amek ur tettḍurru ara lɣir-is. Ma yella-d ccer, ilaq yiwen ad inadi amek ara d-yawi asulfu, yeɛni la réparation, u ad iddem leqsed u d leqrar i wakken ad ibeddel, neɣ ad ibeɛɛed ɣef lecɣal-nni d wayen akk n diri. Di tebrat tamenzut n Wat Tasaluniki, aḥric wis 5, taṣeddart tis 15, teqqar-d: "Ḥadret iman-nwen, ur ttarrat ara ttaṛ s ttaṛ, qelbet ɣef wayen akk yelhan, ama gar-awen, ama gar yemdanen merra." Anzay neɣ le principe wis rebɛa i ilaq ad tessers fell-as twacult d asuref, yeɛni le pardon. Tamsalt-agi n usuref neɣ n usemmaḥ tesɛa azal-ines di twacult. Di twacult, ilaq ad yili usuref, yeɛni le pardon. Ma yella wabɛaḍ di twacult yeḍlem wayeḍ, ilaq ad s-issuter leɛfu. Argaz ma d agella yeɣleḍ ɣer lǧiha n tmeṭṭut-is, mačči d lɛib ma yessuter-as leɛfu neɣ asuref. Tameṭṭut daɣen ilaq ad tili d tin yessuturen leɛfu neɣ asuref i wergaz-is. Dderya daɣen ilaq ad telmed mi ara yilin ɣelṭen ɣer lǧiha n yimawlan-nsen, ad sen-ssutren leɛfu Asuref itteldi tawwurt i ḥellu di twacult. Akken i ɣ-isuref neɣ i ɣ-isemmeḥ Yillu Sidi Ṛebbi, i ilaq ad nsemmeḥ ula d nekni i lɣir-nneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d di Murqus aḥric wis 11, taṣeddart tis 26: Meɛna ma yella ur tettsemmiḥem ara i wiyaḍ, Baba-twen yellan deg yigenwan ur wen-ittsemmiḥ ara ddnubat-nwen daɣen i kenwi. Anezzay neɣ le principe wis xemsa i ilaq ad ters fell-as twacult, d ayen umi neqqar adwel, yeɛni c'est le respect, ayen umi neqqar daɣen leqder. Di tebrat n Wat Ifasus 5, taṣeddart tis 33, yenna wawal n Sidi Ṛebbi: Ihi, mkul yiwen deg-wen ilaq ad iḥemmel tameṭṭut-is am yiman-is, ma d tameṭṭut ilaq ad tqader argaz-is. Tamsalt-agi n wedwel, yeɛni leqder neɣ le respect, tesɛa azal-ines di twacult. Ilaq irgazen ad ttqadaren tilawin-nsen, u daɣen tilawin ad ḍuɛent u ad qadrent irgazen-nsent akken ilaq. Ilaq yal yiwen d yal yiwet ad imaggar wayeḍ s ucmumeḥ d useḍsu d kra n yimeslayen n tayri zeddigen izzuzunen i d-yekkan seg wul. Anezzay neɣ le principe wis setta i ilaq ad ters fell-as twacult, d ayen umi neqqar tayri. S trumit neqqar-as la charité. Ilaq ad tili leḥmala n tidet gar iɛeggalen merra di twacult. Argaz ad iḥemmel tameṭṭut-is, tameṭṭut ad tḍuɛ u ad tḥemmel argaz-is daɣen. Imawlan ad ḥemmlen dderya-nsen, axaṭer d tukci sɣur Sidi Ṛebbi. Dderya diɣen ilaq ad qadren imawlan-nsen u ad ten-ḥemmlen. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi s daxel n twaculin. Anzay neɣ le principe wis sebɛa i ilaq ad tessers fell-as twacult d lemɣiḍa neɣ d ṛṛeḥma, ayen iwumi neqqar la compassion. Di Luqa aḥric wis 7, di tseddart tis 11 alamma tis 15, Yasuɛ ilḥeq-d ɣer yiwet n temdint iwumi qqaren Nayin. Ataya imezdaɣ n tmurt-agi wwin-d yid-sen yiwen n lmeyyet. Wagi d mmi-s n yiwet n taǧǧalt. Ḥala netta kan i tesɛa. Mi iwala Yasuɛ Lmasiḥ taǧǧalt-agi teḥzen, yerna tettru, tɣaḍ-it mliḥ. Dɣa yessers afus-is ɣef nneɛc-nni n lmeyyet. Inna i ulemẓi-nni: "Kker fell-ak." Dɣa ilemẓi-nni yekker-d u yebda ileḥḥu ɣef iḍarren-is. Ilaq ad tili lmuɣiḍa neɣ la compassion daɣen deg iɛeggalen n twacult. Wa ad iḥun ɣef wa. Yal yiwen ad yiwet ad yesɛu lmuɣiḍa ɣer lǧiha n lɣir-is. Yenna Yasuɛ Lmasiḥ: "D iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, ad iḥun fell-asen Sidi Ṛebbi." Anezzay neɣ le principe wis tmanya i fi ilaq ad ters fell-as twacult d amahil neɣ lxedma, ayen umi neqqar le travail. Ilaq ad tili leḥmala n umahil neɣ lxedma neɣ lxeddim neɣ le travail di twacult. Imawlan ilaq ad slemden dderya-nsen s lferḥ, ad slemden lferḥ n umahil deg uxeddim. Ilaq imawlan ad smuddun neɣ ad muddun i dderya-nsen ttrebga tanebḍat, ayen umi neqqar la responsabilité, iwakken ula d nutni, yeɛni dderya-nni, ad izmiren ad d-awin amɛic, ad d-nuben i lexṣaṣ-nsen asmi ara umɣuren neɣ ad uɣalen meqqrit. Ula daxel n twaculin, yewwi-d imawlan ad slemden amahil neɣ axeddim deg wayen yeɛnan ccɣel n uxxam i dderya-nsen, akken yebɣu yili-t. Ula d dderya ad tɛiwen imawlan-is di ccɣel yettilin deg uxxam. D annect-agi i d-yettawin tadukli n tidet daxel iɛeggalen, gar iɛeggalen n twacult, Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan tadukli, amrar yeẓḍan ɣef tlata lexyuḍ yewɛer i tɣersi. Anzay neɣ le principe wis tesɛa i ilaq ad treṣṣi fell-as twacult, d armud zeddigen di twacult, yeɛni les activités saines en famille. Di twacult ilaq ad yili warmud, yeɛni les activités, ama d aẓawan neɣ la musique, ama d tasekla, yeɛni la littérature, ama d ccḍeḥ daɣen, la danse, akk d umezgun, yeɛni le théâtre. Tiyaḍ merra daɣenni. Tigi merra ttmuddunt lbenna i tudert daxel n twacult. Daymi ilaq lǧehd ameqqran i wakken ad naf lweqt ara nesɛeddi deg iɛeggalen n twaculin-nneɣ. Ad neqqim yid-sen, u ad nexdem armuden zeddigen neɣ les activités saines. Annect-a d ayen i d-yettawin tadukli d tayri n tidet di twaculin-nneɣ. Bɣiɣ uqbel ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ, ad neẓẓal taẓallit-agi tamecṭuḥt, ad s-nini: A Sidi Ṛebbi, efk-aɣ lebɣi akked tezmert, iwakken ad nesnekmal ayen akka i d-nelmed sɣur-k. Ɛiwen-aɣ s Ṛṛuḥ-ik iqedsen, iwakken ad ilint twaculin-nneɣ di laman, akked talwit, akked tdukli n tidet. Efk-aɣ ad nidir lferḥ, tayri ifazen di twaculin-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. I tedwilt i d-iteddun, ad d-nemmeslay ɣef wamek ara d-yawi wergaz leqder ɣer lǧiha n tmeṭṭut-is, lakk d kra n tsura i izemren ad ɛiwnent zzwaǧ n yal yiwen d yal yiwet. Qqimet-d yid-neɣ i tedwilin i d-iteddun. Ǧǧiɣ-ken di talwit n Sidi Ṛebbi, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Yillu.